Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wa asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Amma ba'du. Ila ashabil fadilah, para kiai, para asatid, para seppo, para bapa', para èbhu, sè ampon hadir neng ka'dinto tempat, yang kami tidak bisa menyebutkan satu persatunya, sè bhâdhân kaulâ sanget amoljâ'aghi dâ' ka para ajunan sadhâjâ, wabil khusus sè lana sè molja, Tarètan Kiai Haji Marzuki Bakri, sè bhâdhân kaulâ sanget amoljâ'aghi. Ta' katèngghâlan dâ' ka sahibud dakwah, Tarètan Haji Syaruki sakaluwarga, sè bhâdhân kaulâ sanget amoljâ'aghi. Alhamdulillah. È malem mangkèn Allah Subhanahu wa Ta'ala ampon nakdir dâ' kaulâ sareng ajunan bisa along-polong bertatap muka dalam rangka walimatul arus di antara Saudari Siti Rabiatul Hasanah sareng Kulyubi sè ampon èakad ghellâ' tèngghi. Bilâ sè èakad abit ponan? Sè èakad abit. Ollè sanapa arè? Ollè samènggu, ollè samènggu tèngghi nèka mantan anyar napa mantan laju? Nah, èngghi. Satengnga anyar, satengnga laju tèngghi. Èngghi. Mudah-mudahan oleh Allah akad yang telah dilaksanakannya, mudah-mudahan oleh Allah dijadikan akdun mubarakah, akdun ma'sumah, akad yang mendapat ridha dari Allah, sehingga oleh Allah èbâri kabhungaan mulai dunya sampai akhiratnya. Amin, amin ya rabbal alamin. Bân para ajunan sè ampon hadir yang ikut sama-sama mendoakan saudara-saudari kita, moga-moga sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala ajunan bi' Allah èpadâ lanjhâng omor, sehat wal afiat, tekka hajat, mora rezekkè, andi' ana' poto saleh salehat, ta' èpamatè kecuali keadaan husnul khatimah. Amin, amin ya rabbal alamin. Kaulâ ta' bit-abit acara mabuk, kaulâ perrat. Kaulâ molaè ghellâ' ta' asarèn. Andi' kagiatan sampè' mangkèn. Insyaallah kaulâ acarama'a è malem mangkèn, insyaallah 5 jam. Bu. Shallu ala Nabi Muhammad. Shallu ala Nabi Muhammad. Maka di dalam pernikahan ada rahasia yang sangat istimewa. Sesuai dengan nama nikah. Bu, Pak, nikah. Nun andi' ma'na nikmat. Èngghi napa bhunten? Èngghi napa bhunten? Tidak ada kenikmatan yang agung setelah nikmat iman, setelah nikmat sihat, daripada nikmat keluarga, saudara. Luar biasa keluarga panèka. Nikmat luar biasa. Mon sampèyan ta' parcajâ, ètanya'aghi dâ' ka mantan sè duwâ'. Kulyubi, wah, mè' cengngang sè binè'. Tèngghi. Kulyubi, engko' atanya dâ' kakè. Kakè abinè nyaman apa ta' nyaman? Nyaman, jâng. Tèngghi. Ngèrèng, ngèrèng, kè. Insyaallah, jazakumullah khair. Thank you. Nikmat, Pak. Samangkèn èbuktèyaghi, èngghi. Sareng mantan sè duwâ', dâ' keluarga besar èpon bahwasanya akaluarga nèka nikmat. Pon. Sè nomer duwâ', kaf. Nikah, kaf. Artinya apa? Karamah, molja orèng akaluarga nèka, Pak. Èngghi napa bhunten? Pon, sakèng moljana mantan, tèngghi, kèyaè èpadâteng dhâddhi dayang. Bu'-embu' sè seppo bâdâ è bâbâ. Pa'-bapa' bâdâ è bâbâ. Adâ' sè èjhâmangèn, coba mantan. Jhellingngaghi bi' sampèyan, enga' rajâ, èngghi napa bhunten? Èngghi napa bhunten? Èngghi napa bhunten? Molja napa ta' molja kaluarga? Molja, Pak, Bu. Ghuruna bhunga, orèng seppona bhunga, tarètanna bhunga, tatangghâna bhunga. Kenapa kok bhunga? Karena malaksana sunnatun Nabi. Èngghi napa bhunten? Èngghi napa bhunten? Èngghi, molaè ghellâ' mantan ta' ngèdingngaghi pangajiân. Lu-ciludan. Ghu'-negghu'ân tanang. Èngghi. Èngghi napa bhunten? Èngghi luar biasa, mandhâr kekal sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya rabbal. Amin ya rabbal. Ampon. Sè nomer tiga, nikah, alif, ulfah. Orèng akabin nèka mengandung kasih sayang, Bu. Mon orèng lambâ' akaluarga pacang orèng towa. Èngghi napa bhunten? Èngghi napa bhunten, tè? Èngghi. Cong, kakè abinè bi' rèya. Èngghi, Bu. Cong, kakè alakè rèya. Èngghi, Bu. Èngghi napa bhunten? Padahal tidak ta' onèng, ta' sayang. Begitu akaluarga, subhanallah, Allah memasukkan kasih sayang dâ' ka mantan sè duwâ', sehingga rumah tangga sakinah, mawaddah, warahmah, bahagia dunia wal akhirat. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Èngghi. Ampon. Èterrossaghi pangajiân. Èterrossaghi, nah. Sè nomer empa', nikah. Ha. Pernikahan nèka, Bu, mengandung hikmah. Sèttong, orèng akaluarga jhâ' sampè' akaluarga kecuali untuk mencari ridho Allah. Tèngghi. Nomer duwâ', orèng akaluarga kan ingin menegakkan sunnatun Nabi. Seluruh para nabi nèka akaluarga, tarètan. Sampè' Ghustè Nabi pon nèka akaluarga. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Sampè' Ghustè Kanjeng Nabi andi' keturunan. Sampè' samangkèn barokahna pernikahanèpon Ghustè Kanjeng Nabi. Ampon. Sè nomer tello', akaluarga nèka kèng terro mabhunga'a Ghustè Kanjeng Nabi. Tèngghi, ghâlâna manabi akaluarga, ca'èpon kèyaè ghellâ' mabânnya' ana'. Mabânnya' ana' nèka parènta Nabi. Dhâbuèpon Ghustè Kanjeng Nabi, "Tazawwadul waludal wadud, fa inni mubahin bikumul umama yaumal qiyamah." Abinèya dhibi' kabbhi, dâ' ko' orèng binè' sè merdhi. Nèka bi' Kanjeng Nabi, insyaallah. Rabiatul Hasanah nèka merdhi orèng nèka. Biyasana mon orèng kadhi nèka merdhi, kor jhâ' akabin, tèngghi. Kor jhâ' èngghi, biyasana orèng merdhi nèka biyasana, Pak, sènthèk-sènthèk kissa, Pak, sè bânnya' ana'. Tèngghi. Èngghi napa bhunten? Èngghi. Mon orèng lambâ' nèka, Bu, pottrana nya'-bânnya', tè. Emba ghulâ andi' pottra 12. Ummi ghulâ tarètanna 12. Sapopo ghulâ nèka bânnya'. Ana' ghulâ, insyaallah ennem. Kèng binè sèttong. Binè sèttong, Bu. Anapa sampèyan mè' ta' ghellem abinè polè, Kèyaè? Ghulâ takwa, Pak. Ghulâ takwa. Apa takwa? tako' ka binè, binè kerrèng, Bu. Nyaèna sampèyan kerrèng. Tèng palèman ghulâ nèka mon ta' lèbât rat, dâmma berkadhâ mè' ta' ollè. Sapanèka, kerrèng binè ghulâ. Tako' ghulâ ka binè. Tèngghi. Tèngghi. Sapanèka, tèngghi. Ampon, shallu ala Nabi Muhammad. Shallu ala Nabi Muhammad. Ampon. Nèka Kanjeng Nabi. Bi' Kanjeng Nabi soro abinè nyarè orèng binè sè merdhi. Kenapa? Bilâ bânnya' ana', bi' Allah ghu-lagghu akan dibanggakan, Pak. Arèya tang ommat orèng Sampang. Arèya tang ommat orèng Ketapang. Arèya tang ommat orèng Madhurâ. Arèya tang ommat orèng Jhâbâ. Arèya tang ommat orèng Malaysia. Arèya tang ommat orèng Arab. Arèya tang ommat orèng Amerika. Selama ommat Nabi kelak di akhirat akan dibanggakan oleh baginda Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Shallu ala Nabi Muhammad. Shallu ala Nabi Muhammad. Pertanyaannya, sampèyan senneng napa ta' senneng èbangghâ'aghi Ghustè Nabi? Pèrak napa ta' pèrak bilâ bi' Ghustè Kanjeng Nabi dibanggakan? Alhamdulillah. Moghâ-moghâ kaulâ sadhâjâ dhâddhiyâ kabanggaanèpon Ghustè Kanjeng Nabi. Amin. Amin ya rabbal. Shallu ala Nabi Muhammad. Ampon, di antara pernikahan nèka, Bu, hikmahnya kira-kira Ponapa? Untuk menciptakan, memproduk putra. Ana' nèka dhâbuèpon Ghustè Kanjeng Nabi, "Al-aulad hirzun minan nar." Ana' nèka, Pak, bisa dhâddhi penghalang untuk maso' orèng towa dâ' ka apoy naraka. Barokah ana', salamet orèng towa maso' dâ' ka apoy naraka, Pak. Pon. Sè nomer duwâ' kata Nabi, ana' nèka, "Wal aklu ma'ahum bara'atun minan nar." Adhâ'âr kalabân ana' èkawaris lebbâr dâri sifat kamunafikan. Ghâlâna bu'-embu', pa'-bapa' mon andi' ana' asar adhâ'âr abhâreng. Mangkana ghuru kaulâ, Sayyid Muhammad, Sayyid Abbas, nèka lebbi-lebbi bulân Ramadhan, nèka èpakompol pottrana, pakompol rajina adhâ'âr bhâreng, Pa'. Kèra-kèra mon orèng kita adhâ'âr bi'-dhibi' èdhâng napa abhâreng? Bi'-dhibi' èdhâng napa abhâreng? Bân lakèna abhâreng apa bi'-dhibi' èdhâng? Èngghi napa bhunten? Lah, samangkèn sampèyan, binèna ajhâk, ana'na ajhâk, yuk makan bersama. Makan bersama asarta na'-ana' èkalebbâr atèna dâri sèfat munafik. Pon, sè nomer tello', tarètan, ana' nèka tarètan, wa karamatuhum jawazun 'alas sirat. Amolja'aghi ana', tèngghi, amolja'aghi ana', ghu'-lagghu' neng arè kiyamat, Bu, bâdâ tètè, Bu. Tètè panèka, Pa', antara ojhung ka ojhung panèka è bâbâ naraka, patè' aghâlântongan, lebbi kènè' daripada obu', lebbi tajem daripada peddhâng, orèng bânnya' tergelincir neng è tètè nèka. Barokana sampèyan amolja'aghi ana', bi' Allah bisa lèbât neng è tètè panèka, Pa'. Sè èsoprè ana' ponapa? Duwâ'. Sèttong, syafaat. Pertolongan. Lebbi-lebbi ana' panèka matè ghi' kènè'. Hebat sampèyan nèka. Manabi andi' ana' matè ghi' kènè' ghâddhung sabellum bâlik. Sampèyan andi' ana' lahir. Omor sataon, 2 taon, 3 taon, 4 taon, pas matè. Ghi' ta' bâlik. Nèka ana' nèka, Bu, ghu'-lagghu' neng akhèrat, ghi' ta' ghellem maso' ka sowarghâ, Bu. Adântè' sampèyan, Pa'. Bi' malaèkat soro maso', kakè maso', Cong. Anu apa kakè mè' ta' maso', Cong? Sapa sè adântè'? Naraka panas, ayo maso'. Marè pernah, marè nè'mat kakè. Punten, malaèkat, kaulâ ta' maso'a. Arapa kakè mè' ta' ghellem maso'? Kaulâ ghi' ngantos embu' bi' bapa'. Kaulâ ghi' ta' tapangghi malaèkat. Kaulâ rè sarèyan panggil. Sapa bapa'na kakè? Bu Nadin. Ya Allah, bâdâ ghânto nyama Bu Nadin. Bâdâ napa tadâ'? Mon nyabi ana', panyè' Paghânteng, kaulâ ghunong akhèrat nèka nyamana sampèyan èpanggil bi' Allah, tè. Èpanggil. Karna sampèyan nèka èpanggil bi' Kanjeng Nabi, dianjurkan bilâ andi' ana' paghânteng nyamana Ismail, Ibrahim, Muhammad, Abdul Qahhar, Abdul Jabbar, Abdul Ghafur, Anies Baswedan, sapanèka. Èngghi? Èngghi napa bhunten? Èngghi napa bhunten? Èngghi, nèka na'-kana' nèka, Bu, ta' ghellem maso', Pa'. Ngantos sampèyan. Bi' malaèkat soro maso', bhunten kaulâ ta' maso', malaèkat. Sampè' kaulâ katemmo bân bapa', sampè' kaulâ bertemu dengan ibu. Begitu èpanggil sareng malaèkat, sapa nyamana? Bunadin. Embong Siti. Ti, Bunadin. Iyâ, rè. Ana' kakè kerrong kakè. Terro mamaluk ka kakè, ingin memberikan syafaat. Akhirnya sareng malaèkat èkala' sè nyama Bunadin, èkala' sè nyama Siti, èbâghi dâ' ka ana' ghellâ', èpelluk bi' ana', Pa'. Èsayang bi' ana'. "Ayo, Bu, ayo, Pa', noro' engko', Pa'. Naraka panas, Pa', panas. Ayo, noro' engko'." Bapa' maso' ka naraka, embu' maso' naraka, bhârokan ana' matè ghi' ta' bâli', èmaso' sowarghâ, tarètan. Kènga'è, tako' orèng kèto sala paham, dhâddhi mon andi' ana' cekkel bhâi sè nyaman parèka. Bhunten, Pa', sampèyan ghi' bisa matè maksiat, Pa', bisa matè kafir sampèyan. Èngghi napa bhunten? Tettep mandhâr andi' ana' lanjhâng omor, barokah, ana' soleh, karna ana' soleh lebih baik daripada matè ghi' kènè'. Shallu ala Nabi Muhammad. Shallu ala Nabi Muhammad. Ampon, sè nomer duwâ'. Tèngghi, anak yang diharapkan orang tua, doa, Pak. Doa. Ghâlâna bo'-embu' panèka jhâ' sampè' songkan bi' pa-bapa' mendoakan anak. Karena doa orang tua sangat mustajabah. Lebbi-lebbi adu'aaghi jhubâ', pastè ana' nèka calaka'. Ghâlâna bapa' bân embu' bilâ ana'na masakat, jhâ' du'aaghi jhubâ'. Dhâng-kadhâng bâdâ orèng ana'na masakat kakè cong dâri mata, gho' ta' lè-molè. Èngghi napa bhunten? Ta' lè-molè, ta' di-mandi, ghâbârâ ka tatangghâ, rèya, rèya, ila akhirè mandhâr enga' kaddhâl kakè cong. Bâ'na apa tadâ'? Bâ'na apa tadâ'? Ajjhâ'! Du'aaghi bhâghus, ya Allah, tang ana', ya Allah. Bân malem begadang, ya Rabb. Bân malem aca-kanca'an, ya Rabb. Bân malem kalowar dâri compo', ya Rabb. Kaulâ orèng towana, ya Rabb. Kaulâ bapa'na, ya Rabb. Kaulâ embu'na, ya Rabb. Ya Rabb. Ya Rabb. Bherri'aghi hidayah, ya Rabb, ana' bhâdhân kaulâ, ya Rabb. Bherri'aghi partolongan, ya Rabb. Parèngaghi kajembhârân, ya Rabb. Patennangngaghi atèna, ya Rabb. Rubahkanlah hatinya, ya Rabb. Dari hati yang jelek, ya Rabb, rubahkan kepada hati yang baik, ya Rabb. Sapanèka, Bu. Insyaallah, barokah doa bapak, barokah doa ibu. Pasti Allah akan merubah putra-putri kita, tarètan. Èngghi, sampèyan samangkèn bapa' tèdung maèn sekak. Bâdâ apa tadâ'? Bâdâ apa tadâ'? Bân malem bapa' maèn sekak, domino, èyantengngè kopèngnga. Bâdâ apa tadâ'? Ta' lè-molè ka roma, moding molè ngamok ka sè binè'. Èngghi napa bhunten? Bâdâ apa tadâ'? Bânnya' katerjadian è tatangghâ kaulâ, Bu. Ya Allah. Entar ka compo', "Kèyaè, du'aaghi lakè, Kèyaè." Arapa lakèna sampèyan, Bi'? Lakè kaulâ nèka bân malem begadang maèn domino, Kèyaè. Dhâddhi ca'na atè, dhâddhi sampèyan ta' èkellonè bi' lakèna. Bhunten, Kèyaè, kaulâ ra towa, Kèyaè. Ra seppo kaulâ. Kèng kaulâ terro andi' lakè sè salalu neng-enneng bi' kaulâ bân malem, Kèyaè. Asarèn bân kaulâ. Sakèra sobbhu nèka ajâgâ, sholat sobbhu berjamaah sareng kaulâ. Nèka sè terro kaulâ, Kèyaè. Mon alon-kalon kaulâ ra towa, Kèyaè. Thank you, Bu. Èngghi napa bhunten? Èngghi napa bhunten? Ka kaulâ mamangadu panèka, Bu. Ya Allah, èngghi ampon bi' sampèyan palèman nyo'on ka Pangèran. Ayo sama-sama minta ka Allah Ta'ala. Munajat ka Allah, karena yang bisa merubah hatinya orang adalah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya Muqallibal Qulub, wahai Dzat yang bisa merubah segala hati-hatinya, Pak. Mudah-mudahan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, atè-atèna kaulâ sadhâjâ bi' Allah Ta'ala dirubah dari jahat dhâddhi atè yang baik, yang tidak istiqamah jadi hati yang istiqamah, yang tidak mau beribadah jadi hati yang suka beribadah kepada Allah. Amin. Amin ya rabbal. Shallu ala Nabi Muhammad. Shallu ala Nabi Muhammad. Èngghi du'a. Bahkan, Bu, lambâ', Bu, sekali terakhir. Lambâ' tè bâdâ orèng, ibu, tèngghi andi' ana' ahli ibadah, nyamana Jurej. Sèra nyamana? Jurej. Jurej nèka, Bu, ahli ibadah, Bu. Selalu bâdâ è mosolla, selalu asholat, selalu berzikir, selalu berpuasa, selalu munajat kepada Allah. Suatu saat, embu'na to-katowan. "Jurèt, dânna', Cong, engko' parlo." Sè marèng Madhurâ, ta' ènggi? "Dânna', Cong, engko' parlo, Cong. Engko' embung kakè, Na', engko' mènta tolong. Lè-mellèyaghi." Jhâ' ompama nèka. Jurèt, waktu itu, Pak, Bu, dia rajin ibadah, ada di musala, waktu èkatowan dalam keadaan sholat. Begitu tokatowan embu' tang Jurèt, "Ya Allah, tang embu' tokatowan, ya Allah. Napa bhâjâng ghulâ èbâtallaghinah? Napa ghulâ nèka, napa bhâjâng ghulâ èbâtallaghinah?" Ajâwâb dhâbuna embu', apa èterrossaghina? Asholat. Ca'na Jurèt. Akhirnya tang Jurèt, dhâbuna embu', ta' èrèken, tettep sholat. Allahu Akbar. "Assalamualaikum, assalamualaikum." Embu' tokatowan, sakè' atè, Bu. Embu' sakè' atè. Ambu molè. Ta' ènggi? Pon. Tokatowan polè, kalagghun ngatè polè. "Jurèt, dimma kakè, Na', bi' engko' èro-sorowa." Kebetulan ana' panèka dalam keadaan sholat. Apa ca'na Jurèt? "Ya Allah, embu' tokatowan polè, Pangèran. Napa bhâjâng ghulâ bi' ghulâ èbâtallaghinah?" Ajâwâb dhâbuna embu', apa èterrossaghina asholat ngabdi dâ' ka ajunan. Akhirnya Jurèt tettep bersikukuh. Napa? Abhâjâng, monajat dâ' ka Allah, embu' èdina'aghi. Makè tokatowan ta' èrèken. Embu' duwâ', Pa', peggel, Pa'. Peggel. Ampon, ètapet, Bu. Embu', ètapet. Kalagghun tello kalè. Tello kalè, Pa'. Èkatowan sareng embu', "Jurèt, dimma kakè, Cong? Bâri' èkatowan ta' nyander. Dumalemma ta' nyander. Satèya ta' nyander. Engko' embung kakè, Na'. Sè ngalahèrraghi kakè antara matè bân odi'. Demi Allah, ya Rabb." Mon Jurèt samangkèn ta' ajâwâb, jhâ' pamatèyaghi Jurèt sampè' Jurèt ngatèla' wajahnya pelacur. Ca'na sapa? Doa ibu, Bu. Allah langsung mendengarkan, Bu. Suatu saat, Jurèt kan ahli ibadah, ta' ènggi? Bâdâ è mosolla, asholat, ibadah. Akhirnya ada pelacur, tè. Bâdâ pelacur nyènder. Pelacur, Bu, Bani Israel din-abdin, Bu, èlongnga mancung. Mon orèng kènto, matana marokka'. Mon orèng kènto, kolèng potè. Mon orèng kènto, pè'-keppè'èng ro'om. Mon orèng kènto, kèntong bâu durin. Mon kèntong orèng kènto, bâu nangka. Ta' ènggi? Begitu raddhinna orèng binè', Pa'. Akhirnya ca'na Jurèt, ca'na orèng pelacur ghellâ'. Begitu lèbât neng è mosolla, ketemmon bân Jurèt. Kebetulan Jurèt nèka ganteng, Bu. Antara foto sè duwâ' nèka kèra-kèra kèmma sè ganteng panèka? Sè kèmma, kèmma ghulâ panèka? Nèka ghulâ ghi. Hah? Sè kèmma nèka? Coba bi' sampèyan nilai, Bu. Kèra-kèra dhi sè duwâ' nèka kèmma manès, Bu? Padâ manès, ta' ènggi? Mantan-mantan sè duwâ' andi'â pottra, enga' deh, sè pajang panèka. Amin ya rabbal. Amin ya rabbal. Èngghi dhâggi' bâjângaghi mon aghâbây tèngghi. Lè', sapa nyamana? Hasan Kulyubi, ya. Kakè dhâggi' partama ngala' wudu, amonajat ka Pangèran, maca sholawat, maca du'a. Tao du'ana? Tao? Ora tao apal, Bu. Ya ampon. Pas bâjângaghi, ya Allah, engko' mandhâr andi' ana' enga' kèyaè ro. Sebbhut. Sebbhut ya, sè duwâ' bi' sampèyan. Nyebbhuta sapa? Aji, ya. Pas todus. Akhirnya, Pak, Bu, èkatowè ghellâ' bi' pelacur, juret. Apa tang pelacur? Juret. Engko' rèng binè' damba'an tatangghâ. Orèng kè-lakè' ro, hidung belang kabbhi terro ka engko'. Akanapa? Kan engko' raddhin. Ca'na orèng binè', "Yu', maèn juret. Mon kakè gratis, ta' osa majâr." Akhirnya juret ta' poron. Demi Allah, engko' ta' ghellem nyajhâk kakè. Sakalèpon kakè raddhin, kakè potè, kakè ro'om, kakè ana'na bangsawan. Demi Allah, kaulâ ta' endâ' azina bân kakè, karna perbuatan zina perbuatan dosa besar. Allah murka, Rasulnya murka, malaikat murka, manusia murka. Dâ' ka orèng berzina, saudara, mandhâr padâ salamet dâri perzinahan. Amin. Amin ya rabbal alamin. Akhirnya orèng binè' ghellâ', Bu. Tèngghi, buru, Bu, buru. Buru. Èkènto kimma tempat rekreasi. Èkènto kimma tempat rekreasi, tè? Èkimma? Adâ'. Wah. Ghâllu ra entar ka kamma ghi' sa. Napa mon è compo' nèka èkennal tower? Èngghi, bhender. Èkimma tower, jhâu. Ampon. Orèng binè' panèka, Pak, buru, Bu. Buru, buru, buru entar ka tower, akhirnya neng è tower azina bân orèng pangembala kambing. Azina kalabân orèng ngowan embe'. Èbâk-ghârâbâk bi' tokang embe' nèka. Begitu èbâk-ghârâbâk, ngandung, Bu. Begitu ngandung, apa kata pelacur? "Lah, kakè mè' ngandung," ca'na orèng. "Iyâ, sè mangandung ko' juret." Padahal juret ya tidak azina. Juret ta' azina. Juret orèng sè tako' dâ' ka Allah. Juret bi' Allah Ta'ala èraksa asebab ibadahnya. Kenapa orèng binè' ghellâ' mè' ngoca' ka juret? Doa orèng towa, Pak, ètarèma sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Begitu orèng binè' ghellâ', Bu, ngabâlâ ka juret, akhirnya orèng nèka ngamok kabbhi. Entar ka juret ademo, "Juret, kakè tokang ahli ibadah, ahli pasa, ahli dzikir, ahli munajat, bangsat kakè juret, ternyata kakè mengandung dâ' ana'na tatangghâ." Juret, Pak, ta' romangsa, Pak. Ya Allah, astaghfirullahaladzim. Astaghfirullahaladzim, dhusa apa sè èlakonè engko'? Dhusa apa, ya Rabb, sampè' engko' ètodhu azina? Mamalukan, ya Rabb. Akhirnya sareng orèng mosolla nèka, Bu, èbongkar, Pak. Tempat ibadahna èbongkar. Begitu èbongkar, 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 juret sotsa, sapa sè ngandung jâ' nyamana? Katakanlah, Bu Saninten ompamana. Saninten pangandung bi' kakè. Lo' ghâllu dhâggi' ana' rèya mon lahèr sambi dâna' yâ. Begitu lahèr, èbhâkta ka juret, rèya ana'na kakè juret, bangsat kakè juret. Ca'na orèng, Pak, Bu, bangsat kakè, di balik mosolla kakè berzina, arèya ana'na kakè satèya. Akhirnya juret, Pak, asolat, Bu, sabâ' ana'. Amonajat ka Allah, Allahu Akbar. Marè asolat, "Assalamualaikum, assalamualaikum." Akhirnya tabung na'-kana' kènè' bi' juret ètegghu', Bu. "Man abuka ya walad? Man abuka ya walad? Sapa bapa'na kakè, Cong?" Baru lahir, Bu, baru lahir. "Man abuka, sapa bapa'na kakè, Cong?" Akhirnya na'-kana' kènè' ghellâ' sè baru lahir pas ngoca', "Tang bapa' pangembala kambing." Takerjhât orèng, Pak. Sampèyan onèng dhibi' na'-kana' lahir bisa ngoca' napa ta' bisa ngoca'? Ta' bisa ngoca', pola bâdâ kènto lahir bisa ngoca', èbinna persen bi' ghulâ, mobil kala. Bâdâ napa tadâ'? Adâ' na'-kana' lahir nèka. Lha, di antara kakaramatan Juraij, nèka na'-kana' ghellâ' sè ètudu azina, kalowar ghellâ', pas ètegghu' tabung, "Man abuka?" Sapa bapa'na kakè, Cong? Pas na'-kana' ghellâ' bisa ngoca', "Tang bapa' pengembala kambing." Akhirnya orèng nèka onèng kabbhi. Pas mènta sapora ka Juraij, "Saporana, Juraij. Mosolana kakè bi' engko' èparobbu, ècor-paancor. Satèya mosolana kakè bi' engko' èbângon polè dhâddhi emmas, dhâri emmas." Apa kata Juraij? "Jangan, jangan, pabâli polè. Seperti halnya semula, dhâri cello, tarètan." Lah nèka barokana ibadah, mon orèng ahli ibadah bi' Allah èparèng salamet, Bu. Kesimpulannya apa? Jhâ' sampè' ibu berdoa jelek kepada putra-putrinya, karena doa ibu nèka sangat mustajab. Mudah-mudahan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, putra-putra kita bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala dijadikan putra-putri yang saleh, salihat, barokah, yang bertakwa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, sehingga ghulâ sareng ajunan selaku orèng seppo bi' Allah èpabhunga barokana putra-putri kita. Amin. Amin ya rabbal. Amin ya rabbal. Bân moghâ-moghâ sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, Siti Rabi'atul Hasanah sareng Qulbi, ya Allah, bherri'aghi rumah tangga sè sakinah, mawaddah, warahmah. Berkat omorra, berkat kalakowanna, berkat rejekkèna, berkat ana' potona, bân moghâ-moghâ bi' Allah Ta'ala èpasoghiyâ, zahiran wa batinan. Amin, amin, ya rabbal. Bân moghâ-moghâ seluruh kegiatan è malem mangkèn sè èpakalowar Sohibud Da'wah, moghâ-moghâ bi' Allah Ta'ala èkatarèma'a. Moghâ-moghâ bi' Allah Ta'ala èkatarèma. Para ajunan sadhâjâ bi' Allah Ta'ala èparèngè hidayah, èparèngè inayah, èparèngè pertolongan, èparèngè perlindungan, èparèngè kasalameddhân, èparèngè kajembhârân, èparèngè kabhunga'an. Bân moghâ-moghâ sè andi' panyakèt, moghâ-moghâ bi' Allah Ta'ala èangka' seluruh panyakètnya. Sè andi' otang, moghâ-moghâ ceppet nyaora otang. Sè ta' dâpa' ka Mekkah Madinah, mandhâr bi' Allah Ta'ala èpastè dâpa' Mekkah Madinah. Amin, ya Rabbal. Sè ta' andi' jhudhuwân, ya Rabb, bi' ajunan parèngè jhudhuwân, ya Rabb. Jhudhuwân sè saè, jhudhuwân sè barokah, sehingga èako ommat èpon Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin, amin, ya Rabbal. Akhiran, tsumma assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma ya Allah, ya Ali, ya Azim, ya Alim, ya Khabir. Anta Rabbuna wa anta hasbuna. Fa ni'mar Rabbu Rabbuna wa ni'mal hasbu hasbuna. Tanshur man tasha' wa antal azizur rahim. Nas'alukal ismata fil harakat was sakanat wal kalimat wal khatarat wad dunun wal ahwami satiratan mutalatil uyub. Faqad ibtuliyal mu'minuna zulzilu zilzalan syadida wa idh yaqulul munafiquna walladzina fi qulubihim maradun ma wa'adanallahu wa rasuluhu illa ghurura. Fathabbitna wansurna wa sahhil lana hadzal bahra kama sahhartal bahra li Musa alaihi salam wa sahhartan nara li Ibrahim alaihi salam wa sahhartal jibala wal hadid li Daud alaihi salam wa sahhartar riyah wa syayatin wal jinna li Sulaiman alaihi salam wa sahhir lana kulla bahrin huwa laka fil ardi was sama wal mulku wa malakutu bahri dunya bahril akhirah. Wa sahhir lana kulla syai'in man biyadihi malakutu kulli syai', kaf ha ya ain sad, kaf ha ya ain sad, kaf ha ya ain sad, unsurna fa innaka khairun nasirin, waftah lana fa innaka khairul fatihin, waghfir lana fa innaka khairul ghafirin, warhamna fa innaka khairur rahimin, warzuqna fa innaka khairur raziqin, wahdina wa najjina minal qaumidh dhalimin, wa hab lana rihan thayyibatan kama hiya fi ilmik, wansurha alaina min khazaini rahmatik, wahmilna biha hamlal karamati ma salamatul afiyati fid dini wad dunya wal akhirah. Ya ilahil ajal, al ajal, al ajalah, ya ilahil ijabat, al ijabat, al ijabah. Ya man ajaba Nuhan bi qaumih, ya man nasara Ibrahim ala adah, ya man radda Yusuf ala Yaqub, ya man kasyafa durran Ayyub, ya man ajaba da'wata Zakaria, ya man qabila tasbiha Yunus bin Matta, nas'aluka Allahumma bi asrari sahabi da'watil mustajabat, an taqba du'ana wa tu'tina ma sa'alnak, anjiz lana wa'daka alladhi wa'adtah bin nasri wad dhafari wal fathil mubin, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Allahumma ij'al aqda Rabi'atul Hasanah wa Qalyubi aqdan mubarakan ma'suma, wa alqi ilaihima ulfatan wa qararan daima, wa la taj'al firqatan wa firaran wa khisama, wakfihima mu'natad dunya wal akhirah. Allahumma allif bainahuma kama allafta baina Adam wa Hawa, wa allif bainahuma kama allafta baina Ibrahim wa Sarah, wa allif bainahuma kama allafta baina Sulaiman wa Balqis, wa allif bainahuma kama allafta baina Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa Khadijatal Kubra, wa allif bainahuma kama allafta bainal ma'i wat tin was salihati was salihin, warzuqhuma waladan salihan nafi'atan fid dini wad dunya wal akhirah. وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون. وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. بسر أسرار الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ثم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.